イーロン・マスクは、南アフリカ生まれのカナダ・アメリカの起業家です。Elon Musk is a South African-born Canadian-American entrepreneur. スペース X、テスラ、ソーラーシティ、ニューラリンク、ボーリングカンパニーなどの革新的な企業の創設者や CEO として知られています。Known as the founder and CEO of innovative companies such as SpaceX, Tesla, SolarCity, Neuralink, and the Boring Company. 彼は幼少期からコンピュータに興味を持ち、自作のビデオゲームを販売したり、インターネットの黎明期にオンライン決済サービスのペイパルを立ち上げたりしました。He was interested in computers from an early age, selling his own video games and launching PayPal, an online payment service in the early days of the Internet. インターネットのビジネスで成功した後、宇宙開発に情熱を注ぎました。After a successful Internet business, he turned his passion to space exploration. 自らスペース X を創設し、再利用可能なロケットや宇宙船を開発し、火星への有人飛行を目指しました。He founded SpaceX to develop reusable rockets and spacecraft for a manned flight to Mars. また、テスラの共同創設者として、電気自動車やバッテリー技術の革新に貢献しました。As co-founder of Tesla, he was instrumental in innovating electric vehicle and battery technology. さらに、ソーラーシティの会長として、太陽光発電の普及に努めました。In addition, as chairman of SolarCity, he worked to promote solar power. 彼は近年、神経科学や地下トンネルの分野にも進出しました。He has recently ventured into the fields of neuroscience and underground tunnels. ニューラリンクを共同創設し、人間の脳とコンピュータのインターフェースを開発しました。Co-founded Neuralink to develop an interface between the human brain and computers. ボーリングカンパニーを創設し、都市の交通渋滞を解消するための地下トンネルの建設に着手しました。Created the Boring Company and began construction of underground tunnels to relieve traffic congestion in the city. 2023年に個人資産が3000億ドルを超え、世界で初めてその記録を達成しました。Personal assets exceeded $300 billion in 2023, making us the first in the world to achieve that record. 彼はその富の一部を慈善活動に寄付しました。He donated a portion of his wealth to charity. 彼はまた、自身のツイッターやポッドキャストなどで、様々な話題について自由に発言し、時には物議を醸すこともありました。He also spoke freely and sometimes controversially on a variety of topics on his Twitter and podcasts. イーロン・マスクは、現代の最も影響力のある人物の一人と言えるでしょう。Elon Musk is arguably one of the most influential figures of our time. 自らのビジョンを実現するために、常に新しい挑戦に取り組んでいます。We are constantly working on new challenges to realize our vision. 人類の未来に対する希望と不安を共有し、多くの人々を刺激し、感動させています。We inspire and move many people by sharing our hopes and fears for the future of humanity. イーロン・マスクの成功の秘訣は、彼の絶え間ない革新への追求と、未知なる領域への果敢な挑戦にあります。The secret of Elon Musk's success lies in his relentless pursuit of innovation and his daring to venture into uncharted territory. 彼は科学と技術の限界を押し広げ、常に社会に価値を提供し続けています。He continues to push the boundaries of science and technology to constantly provide value to society. 彼の事業は、インターネット、電気自動車、宇宙開発、神経科学、地下トンネルなど、多岐にわたります。
His businesses include the Internet, electric vehicles, space exploration, neuroscience, underground tunnels, and much more. 彼の成功には、以下のような要素が関係していると言われています。His success has been attributed to the following factors. むちゃくちゃ働くこと。Working as hard as possible. 彼は自分の会社を始めた時には、オフィスで寝泊まりし、一日中、毎日、ぶっ続けで働いていました。When he started his own company, he slept in his office and worked all day, every day, non-stop. 素晴らしい人々を集めること。Bringing great people together. 彼は自分のビジョンを共有できる優秀なスタッフやパートナーを探し、チームワークを重視しています。He looks for talented staff and partners who share his vision and values teamwork. 商品やサービスにフォーカスすること。Focus on products and services. 彼はプロダクトのクオリティを最優先にし、広告やマーケティングにはほとんどお金を使わず、口コミや SNS で評判を広げています。He puts the quality of his products first, spends very little on advertising and marketing, and spreads his reputation through word of mouth and social networking. 流行に流されないこと。Don't fall prey to fads. 彼は物事の本質を見極め、物理の第一原則に基づいて、真理にたどり着く方法を逆算して考えています。He sees things for what they are and works backwards to figure out how to get to the truth based on the first principles of physics. リスクを取ること。Risk-taking. 彼は身軽な若い頃から大きなリスクを取って、大胆に動いてきました。He has taken big risks and moved boldly since he was a nimble young man. 彼は自分の資産のほとんどを自分の事業に投資し、失敗の危機にも屈しなかったのです。He invested most of his assets in his own business and did not succumb to the threat of failure. 彼についてのエピソードを紹介します。Here are some episodes about him. イーロン・マスクは、幼少期によくいじめられていました。Elon Musk was often bullied as a child. 10歳の時には、いじめっ子たちにコンクリートの階段に押さえつけられて頭を蹴られ、顔が腫れ上がってしまいました。この時は1週間も入院したそうです。When he was 10 years old, bullies held him down on concrete steps and kicked him in the head, causing his face to swell up. He was hospitalized for a week at that time. イーロン・マスクは、自分の会社の名前に X という文字が好きです。テスラのモデル X やスペース X などがその例です。Elon Musk likes the letter X in the names of his companies. Tesla's Model X and SpaceX are examples. 彼は X という文字には未知の可能性や冒険心があると感じているそうです。He feels the letter X has an unknown potential and sense of adventure. イーロン・マスクは自分の事業のために巨額の資金を投じることがあります。Elon Musk sometimes invests huge sums of money for his business. 2008年にはテスラとスペース X の経営危機に直面し、自分の資産のほとんどを両社につぎ込みました。In 2008, faced with the financial crisis of Tesla and SpaceX, I poured most of my assets into both companies. 彼はこの時に自分の家を売らなければならないかもしれないと語っていました。He said at this time, I may have to sell my house. イーロン・マスクは自分の読書嗜好や影響を受けた本についてよく語ります。Elon Musk often talks about his reading preferences and the books that have influenced him. 彼はツイッターやインタビューで自分がおすすめする本や自分が学んだことなどを紹介しています。He shares his book recommendations and what he has learned on Twitter and in interviews.
彼が勧める本には、財団、シリーズや、ロード・オブ・ザ・リング、などの SF やファンタジーの作品が多く含まれています。The books he recommends include many works of science fiction and fantasy, such as the Foundation series and The Lord of the Rings. 最後は、イーロン・マスク今後の展望について。Finally, Elon Musk on future prospects. テスラでは、新型の電気自動車2車種を開発する予定です。Tesla plans to develop 2 new electric vehicles. これらの車種は、より低価格で高性能なものになると期待されています。These vehicles are expected to be lower priced and higher performing. サイバートラックという未来的なデザインのピックアップトラックも、23年後半に生産を始める予定です。A futuristically designed pickup truck called Cybertruck is also scheduled to begin production in the second half of 2011. スペース X では、スターシップという大型ロケットの開発を進めています。SpaceX is developing a large rocket called Starship. スターシップは、再利用可能で、月や火星への有人飛行を目指しています。The Starship is reusable and aims for manned flights to the Moon and Mars. 23年4月には、スターシップの試作機の初の打ち上げに成功しましたが、着陸に失敗して爆発しました。In April 23, the first Starship prototype was successfully launched, but failed to land and exploded. ニューラリンクでは、人間の脳とコンピュータのインターフェースを開発しています。Neuralink is developing an interface between the human brain and computers. 脳の病気や障害の治療や、人工知能との融合など、人類の可能性を広げると期待されています。It is expected to expand the possibilities for humankind, including the treatment of brain diseases and disorders, and integration with artificial intelligence. 23年には人間の脳にチップを埋め込む最初の試験を行うと発表しました。23 years, they announced they would conduct the first trial of implanting a chip in the human brain. 彼はまだまだ多くのことに挑戦しているので、これからも彼の活躍に注目していきたいですね。He is still trying his hand at so many things, so we will keep an eye on his success. 彼は私も尊敬する人物の一人です。He's one of the people I admire as well. 彼のように、常に新しいことに挑戦し、世界を変えるような人になりたいです。Like him, I want to be someone who always tries new things and changes the world.